Buenos días, damas y caballeritos del SEDMAR. Te invito a formar parte de la leyenda en pesca deportiva y buceo, conociendo los secretos del mar, donde conocerás técnicas para el manejo y uso de las embarcaciones, la navegación costera, las técnicas de captura para diferentes peces, el buceo deportivo recreativo a partir de las bases que es el snorkel, el rescate, el mantenimiento de los equipos y la diversión que no te podrás imaginar. Si estás decidido a conocer los secretos del mar, ven con nosotros a pesca deportiva y buceo. #navegando juntos SEDMAR 10.